Neli sitame dak nanglitum athengno karjap pen jumesen lam nangthan thekji pu lason kalidet tahaiji. Sitame neli ning karongnei abangke pini lason helo. Athe neli bihek ako pen arni angsam Guwahati pen Rejo Center along pen karjulonglong je Father John Timung pen chihut chiput. Neli alangliphan kachetongji pu abatai dopiklo, neli lo charli asong lo tame batai kethom Diphu along dam alangli loving damjoi titi. Tame pini abang ning karong abangke alangli nelitum akurusar pen meeting dorong rapet lahelo neli ning kerongnei abangke. Lama la than thekthedet lo. Lasi donmarlitum ahoklo, pini nanglitum neliphan dak nangchopha lapen mohet pinpur alo same nangpilo, nangpajirlo, lasi neli same kedamtang same neli nanglitum pinpur alo nangpipe same neli non kedamtang neli local MAC development fund pen nangkardang aphan si pining abang neli haladak alanglitum church kedam atovar avepin insu meme masi neli barekha ahut sugidam puri che masi neli nangkanglo alanglitum church kecheneng atovar avedet masi pining abangke alanglitum masi neli pidetlo, lasi non kevangjilang abangke nanglitum mohet dak open stage nangji apot labangke alongle langoi, neli local MAC development fund pen masi nangpipo. Labang neli nangpipo. Athe ilitum hajar akam lek kami punoi neli ta monit chot, ilitum Arnam aphan kya nangkok, athe Arnam kedo jali si pini ilitum kado tame renglok rengning dolonglo, lasi neli tame dak kedo-an kurusar atum kone punoi ilitum methang, mai ilitum apadar, itum kurusar ta pulo je kacharli anatthu anta ilitum chelang noi athe nangli neli ilitum le klemkle langdunde pulote ha Guwahati pen, Delhi pen, ha Nagaon pen atum abangke ilitum khei ame aphan aphrang nangkejapon-ji alam alun tame ma nangkeklem pinangkedam avedetji. Lasi ilitum pini dak kadokave tame ilitum chetong tong pen. Pen nanglitum pachuniji pen tame dak methang Arnam alam lapen keklem kedam ningje alam methang aron ajutang ilitum akurusar pen thanlo, lasi laso ateng pen timi ilitum rong atok ano along man methang mondoli along same klem man dampon bompo pusi nening thelo lapen methang kardom ahem neli dak Hamren Parish adet pu kali, belek belek along same neli ning kamatha dolo je hadak open stage ta kalang along same neli kamatha abang un pulote neli local MAC dobom asek along tin a church aphan same mane kitun kedang athe program dokok ti. Program ahut abang kitun kedang tin lasi kitun kedang ahem abang along tin aphan dak kipi aji aphan si neli ta chesik bom bom lo, athe nonsi kecheng lang masi neli ta kamatha dolo, athe ajat le punoi methang a-Karbi angse benak lo dak kedo rap si kimi don angse rap angse kithi ni so kadokave ta ilitum klem apet dam apet nangpo, lasi kethekthe ke ririan ilitum chethan pon bom nangpo, pen methang kardom ahin tame ilitum father kardom lo keklem kapangjang pen nanglo, kapeme pen nanglo, alon kachiti pen nanglo, amon juli tin along pen ilitum dak keja atum dolo, alangtum pen ilitum charli dun nangpo, lapen ning isipet, itum lo kachingri abang lo, khei ke ale lo, lasi kachingri thek pi dang lo, ilitum lo, choro lo, lapen dak committee atum aphan neliphan abhi nangpang. Neli mathathe je langso amei along nangchetong noi mane. Tame atumi sinahang, tame neli Meghalaya dak assembly election dokok, dak election a-campaign masi ni pon lo Meghalaya do non non, tame atap bang atap tang pas nanglitum pen. Lame thi lo, kita noi mane, pas neli dak lo, so pen nanglitum chetong lo, lo. Neli kan sunai ke nang ta betul to, pada John Timung kan chetong lo. Neli isi neli mang, man mang kechok ateng lo. Ate alangliphan neli bek so kami rejo along si kardom. Alangli kethek, alangli kethan, alangli kemo alam, rejo along si kardom. Komat ma ho. Neli than neli pa pen, neli putar neli komat alangli along dam lo tum so alangliphan neli tong lo neli ta pini abang ke. Dak Hamren Parish along mati methang along bom, hedi kup along masi chetong along masi ning abang arong ping lo. Lasi kedo si kedo bai teman ini. Ning asam suri suri kardom pi pajir ponsi ning nang tek tek ning pon. Choro parpiklo, itum kachinghon MAC sir, akehai sir Hensing Rongphar, nangli nelitum aphan jumesen alam nangthan tekang lapen nelitum nangkepi pinpur alo ateng nangklem piponpo pu nangli lamchak nelitum aphan pitekang apot nelitum ning chethelo lapen nangliphan, nangli kam, nangli jang, nangli rat akam keklem along kaiketa Arnam nangpachedodun nang, keklem pon pemeji aphan nelitum ta Arnam hirjume nanghang pidun verpo pusi nanglingno nangchaklo sir.